Mari silahkan. Mbak, saya mau beli obat batuk ini sama pilek. Oh iya, ada panasnya? Nggak ada. Oh, bentar ya Mbak. Nah, ini Mbak, di sini ada Activate. Di sini sudah ada fungsinya untuk pilek sama batuk kering saja dan tidak ada panasnya. Jadi kalau misalnya buat booster imun lagi, nanti Mbak bisa pakai multivitamin juga fit. Di sini udah multivitamin sudah komplit, ada isinya, ada vitaminnya sudah komplit, jadi bagus untuk ngebooster imun lagi yang imun Mbak yang baru sakit. Nanti ini aturan minumnya gimana? Oke, nanti kalau misalnya untuk dewasa bisa 1 sendok makan. Itu Nanti 2 kali kalau sehari. misalkan mau dibarengi sama 3 aku nggak apa-apa. Nggak apa-apa, nanti sedangnya cuma sekali sehari aja, ininya bisa 3 kali sehari. Udah yang ini aja nggak apa-apa. Ada tambahan lagi? Dan udah aja. Oh ya, bentar ya. Totalnya seluruhnya 93.000 Mbak, untuk Activate-nya 63.000, jika Fit-nya 30.000. Silahkan Mbak.